Ce texte qui ressemble à du Verlaine chanté sur un tango obstiné, ou le palais des chimères, qui tient de la chanson des rues et de la ballade ancienne. La source de cet accord intime, de ce lien étroit qu'il sut tisser avec la France, ce fut la langue française. Ce fils d'immigrés arméniens et grecs qui ne fit pas d'études, comprit instinctivement qu'en France, il est un État dans l'État, une patrie dans la patrie, un sanctuaire plus sacré que tout. C'est la langue française. Certains héros chez nous deviennent français par le sang versé, mais on devient aussi français par la langue parlée, par la langue aimée, travaillée, ouvragée, célébrée, aussi français que Kessel et Gary, qu'Apollinaire et Ionesco, aussi français qu'Aznavour. C'est par là qu'Aznavour devint si français, et même, disait-il, parisien. Il chanta en 8 langues, mais partout, il porta en français ses chansons auprès de publics qui percevaient dans notre langue des accents qui les touchaient. C'est que la langue française n'est pas seulement le ciment d'une nation, mais un ferment de liberté, d'espoir, lorsqu'elle ose sa plénitude, c'est-à-dire lorsqu'elle est la langue des poètes, des écrivains, des artistes, des philosophes.